Тхо 44-й годехь, оху Хьийларе чӀармогӀаре берш цхьана а лаьхкина хьабалийна, хьайбах хьаладигина тхоьга буьйса яккхийтина. Оха моцара берш сараз тӀе ховшош, ца ховшош хьалабигна хьал. Хьайбах. Хьала а бигина, лахьа ГӀезина оцу тогӀе чохь берш дӀа чу гулийра цаьрша. Ӏуттуш, тухуш. Оха хьайбах тхо дӀалаьхча, кхин хӀума дан аса. Олкан дигна хьуна. Берза дерг, бехар дерг. 2 сахьте меца дан, ялрош тӀера даьлла цхьа ирзу тохара хьахайра. О, чур дийна хадал шера ирзу дерз. Цу ирзу тӀе са хуллуш, 2 сахьте са а дуьйтан, кхин дан аса мара лаьхна, тхо Сибрех дигна. 13 дийнахь, 13 бусе. 13 дийнахь, 13 бусе дӀадигча, цкъа луш цхьа чоьрпан тӀадам а, цхьа балаш дакъа яра оцу вагон чу болчу цхьана нахана хьалуш. Цунах кхачам а вара шаьш дахьаш болчу цух делхаш долчу берана, валаваьллачунна, воккхачунна, хица тосий, цу чу а тосий, консервбанки чу. Цкъа, шозза, уза а кхош, 13 дийнахь, кхин дан аса мара дӀадигна. Чимкент область тхо Ӏадиссийра. Бадан станци олучу метте. Делоза вара, кхузарчо салот аьлча, дӀорачун салот дӀа ма ца хозара, хала бе. Цхьа чуг бен цара йина а ма яцара. Иштта Ӏойолчу мажмаш йолуш, къонахий вара. Бусалба нах дара, хьажа вежарий бара. О, ламаз ма лала, цига Ӏовасийра. Пешаре я, ТӀерларе я, МаьстареӀ я, НашхареӀ я, ГаланчӀожареӀ дӀабигна нах, цхьана а Ӏобаси меттиг яра иза. Цара и зикар олуш, чех зикар даш заманахь, чех зикар даш заманахь, гӀагӀе маьхьарий делхаш зударш, бераш дара мацал. Мацал белхаш бераш, мацал бераш. ДӀадахана кӀира хажа елара тхана, аса мер ваьлла дӀаяьхьна тхан йоӀ. Мацал. Некъа хьадара хӀума деза, дӀаба цу а база. Шо кхаьчна а яц. Хала бала байна вайн халкъе. Дукха Ӏазап дайна. Дела вазлор, Дела воккхалор, шен ваша да нетта велла, велла Ӏалаш велехь, цуьнан кисане лехь хлебный каш чекки, сом хьа а доккхий, эцна Ӏала а вайдара, дӀа ма вайдара, вала а волий. Аша дагабаьхкича ма, дӀале а, къамел дан а хӀума а дац. Нашхой Галай. Галай Павлодаре чу баьхьнера, тхуна цхьа кхо-виъ ме ца виснера. Тхо цига диснарш, иштта хала балехь хьегна, чекхделира.